zanim nadejdzie mróz i śnieg. Wsiądę do Forda, wrzucę pierwszy bieg. Szpadę detektor to najlepszy lek. Na cały ten XXI wiek. Mam swoją ekipę, wszyscy ze mną mają rację. Państwo się z nami nie zgadza, jebać taką demokrację. Niby piękny cały świat, my z wykrywką za pan brat. Siemanko, cześć. Próba mikrofonu. Poczynione zostały nowe zakupy, inwestycje. Zakupiłem mikrofon, nie wiem jak się będzie sprawował, nie wiem jak się będzie łączył. Próba jest, jestem na tej mojej ukochanej srebrnej łące, w tym miejscu gdzie znalazłem złoto i to 50 groszy polskie międzywojnie. Jest sobota, w sumie to będziecie to dzisiaj widzieć, bo nie mam materiału, szybko muszę jechać do domu, zmontować i wrzucić. Trzymajcie kciuki. Ja to jednak jestem burak. Wy to widzicie na samym początku, a ja to nagrywam już po podsumowaniu czy po pożegnaniu, bo oczywiście zapomniałem powiedzieć, że lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, łapka w górę, łapka w dół, co tam możecie to zostawiajcie. Bardzo się cieszę na każdą aktywność z waszej strony, dzięki. No i teraz nie wiem, czy się połączyłem, czy się nie połączyłem. Będę się to inaczej. O, jest, już teraz widzę. Pierwszy fajny sygnał. O, tak lepiej będzie. Wykopmy go razem. Niestety będę musiał naładować mikrofon, bo widzę, że ma 40. O, chyba już widzę, co to jest. No bo i nie był to kamień. Na pewno są plusy i minusy mikrofonu. Minus będzie taki, że będziecie moje sapanie słyszeć, no ale co? Co my tu mamy? Może być kawałek żołnierzyka nawet. Tak wygląda. Albo plomba ołowiana. Nie, będzie to coś, kawałek czegoś. Zostawimy to tu. Doczyścimy w domu. Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Dzisiaj jeszcze z młodym chcę iść na ryby. Może nagram jakieś branie, wezmę kamerę, zobaczymy. Trzymajcie kciuki. Kurczę, muszę to wymyślić inaczej, bo chyba będę zostawiał mikrofon włączony. To mi wygląda na monetkę, tak a propos. Albo kawał folii, bo 60. Tylko pytanie, jak długo bateria wytrzyma, bo to włączanie i wyłączanie mnie troszkę irytuje. O, może i nie monetka, bo za płytko. W ogóle zmieniłem trochę ustawienia kamery. Zobaczymy, jak wyjdzie to wideo. No jednak kawał blaszki. Jednak kawał blaszki. No nic. Jak nie wykopiesz, to się nie dowiesz. A ogólnie to teraz będzie chwila przemówienia. W czwartek po pracy ruszamy do Polski, ale niestety wykrywacz zostaje tutaj, ponieważ już w piątek mam trochę roboty, chcę tacie pomóc, potem lód jest w Polsce, na ryby idę, na pewno kamerę wezmę. W międzyczasie mamy też 18 kolejna 60, 18 od Chrześniak od mojej żony ma w niedzielę odpocząć i w poniedziałek z rana wracamy. Także już teraz wiem, że na pewno nie będę miał czasu z wykrywaczem wyjść, gdyż jest lód w Polsce, a to się zdarza rzadko i chcę to wykorzystać. Dawno nie byłem na lodzie. Te 60 to będą
Teraz mi się po czasie przypomina, że tu było właśnie bardzo dużo takich kawałków dziadostwa. No nic, trzeba szukać. Chociaż 2-3 fajne sygnały na razie. Tak to właśnie jest. Nie nagrywam, bo mówię 40, 45, słaby sygnał. Nie wiem jeszcze co to jest, bo tylko... Ale będzie to pierwsza moneta. Juhu, mamy to. W ogóle to zmieniałem, pewnie się powtarzam, ale zmieniałem ustawienia kamery. Ciekawe, czy będzie lepsza jakość. Bo nie byłem do końca zadowolony z tego, co tam ta moja nowa kamerka. Już widzę, że będzie to cesarstwo po wielkości 1 fenik. Tu widać typowo, pewnie nie zbliży, bo te kamery mają z tym problem. Ale orzeł cesarstwa jest pierwsza monetka, nie wracamy o kiju, jak to się mówi. Coś z tego będzie. Ale tu było... Dobra, mikrofon chyba wyzionął ducha. A u nas? O, jeszcze nagrywa. Ciekawe, czy będzie słychać bardzo dużą różnicę po tym, jak się włączy. A u nas do kolekcji była 1 cesarstwo. Kurde, fajnie było, jakby to... Oj, jest i 2 cesarstwo, ale biło tak dziadowsko. Masakra. No nie no, jak na pół godziny 40 minut 2 monetki, nie mogę narzekać. Jeszcze jakbym 2 znalazł, to by była moja wymarzona średnia, jak zawsze 4 monetki. Zobaczymy. No już powoli się kieruję, może zmienię ten szybko, no, program, bo ten ma bardzo dużo zakłóceń, na szybkim chodzę teraz. Zobaczymy, fajnie czy... Dalej się włącza, masakra. Zmieniłem na czuły, mam 92, na czułym wykopałem jak na razie 2 jakieś tubki. Ojej. Tak głęboko będzie dziadostwo. No, to będą jakieś wielkie kawałki puszki albo coś takiego. A już to czuję pod nożem. Czuły jest fajny, głęboki, tylko że niestety właśnie na takim zabrudzonym polu ciężko odróżnić. Na tym szybkim już mniej więcej słyszę, kiedy są jakieś zakłócenia, no ale chcę na inny pochodzić trochę. Nie można się zamykać na jeden program. Kurczę. No już chyba, a jednak się włączył, to dziad. Chyba mamy numer 3. Ogryzek, bo ogryzek. Bardzo zajechany. Ale tak, można rozpoznać 10 wyników. Na pewno Adolfini, także kurczę, a jestem blisko auta. Już chciałem teoretycznie dzwonić do żony, żeby do roboty jechała. Zostawiła mi klucze i dzieci na chwilę samych, ale chyba odłożę ten telefon jeszcze na 5 minut. Bo 4 to była 4, nie? Patrzcie, to się ładnie prezentuje. Tam. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki. Jeszcze jeden i widzimy się na podsumowaniu. Aha. Znowu się włączył. Pomyślałem, że się pochwalę. To są plusy naszego hobby. Akurat na tej łące jest kosz na śmieci, patrzcie. Wszystko to, co normalnie mam w domu, taki wielki kosz. Teraz do roku go wywożę. Ale patrzcie, ile tego jest. Leżało w ziemi, zanieczyszczało. Przyszedł Kaszubski. O, tu przy tym miałem zawał, patrzcie. Mówię wisiorek, złoto, nie. A to patrzcie, kawałek folii tak uformowany. No i nic, już jesteśmy blisko auta, tam jest auto. Tu mam wykrywacz. Krótkie podsumowanie i
Wy to widzicie za chwilę, bo zaraz to montuję i za 2 godziny film jest na internecie. Słuchajcie, nagrywam wam ostatni materiał. Nie będę robił za dużo podsumowania. 3 monetki widzieliście, wszystkie pokazałem. Jestem bardzo blisko auta. Ten brzmi tak nawet ciekawie. I to będzie na tyle. Nie będę świrował z 3 monetkami, które widzieliście. Ojej. Jeszcze się szykuje dłuższe kopanie na koniec. Ale bateria, widzisz, mikrofon wytrzyma, dalej nagrywa. Pomimo, że go nie wyłączałem już potem. Także luz. Jak go do fola naładuję, to nie będzie trzeba go włączać i włączać. Na to wygląda. Co my tu mamy? Ciekawe. Ojej. Malutka jakaś zakrętka, nie? Ale mogła być moneta. Dlatego tak fajnie brzmiało. No i dobrze, teraz wam jeszcze pokażę. Tak on wygląda. Oczywiście nie mam zapłacone za reklamę. Próbujemy z mikrofonem. Mikrofon dalej. Z mikrofonem próba. No nic. Polecam. Przynajmniej na razie. Pierwszy dzień. Zobaczymy. Jeszcze nie polecam. Dajcie mi zrobić film. Trzymajcie się. Miłej soboty. Pa.